Hnangv naaiv mbuo ih hnoi naaiv se ndortv zuqc wuov 10 hlaax, ih hnoi saeng-betv, 2021. Ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou se Singx Nzung Sou da'nyeic zaang. Liuz mba'hnoi deix siou gau dingx laaih mi'aqv. Mv duqv bun mienh muoz-doic muangx. Wuov mba'hnoi naaiv maaih norm ziangh hoc benx wuov Facebook maaih deix ปัญหา, yietc zungv lungh ndiev mienh maaih lorqc. Liuz aeqv, zoux nyauv zuqc dingx laaih mi'aqv. Ih hnoi mbuo mv duqv da'nqaang mv baac gunv jienv mengh ga'ndiev nqanx. Yiem naaiv doqc mingh oc. Mbuo doqc, juangc jienv doqc nqaang ninh gorngv, Gunv tov yie maah! Yie ziouc zorqv maanc guoqv jiu bun meih nzipc, zorqv nzengc lungh ndiev jiu bun meih nyei buonc. Bun meih nyei buonc liuz aengx gorngv, meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh nyei, mborqv ninh mbuo huv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-mor huv muonc nzengc nor. O zungx hungh, zuangx, O zuangx hungh diex aac, hnangv naaic oix zuqc maaih cong-mengh. O gunv lungh ndiev nyei mienh aac, oix zuqc muangx naaiv deix donv nyei waac. Oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv, yaac oix zuqc sinx-zinx puoqv njiec ninh nyei nza'hmien. Maiv zeiz aeqv, nziex ninh qiex jiez, meih mbuo ziouc haih zuqc mietc, weic zuqc da'faanh ninh haih siepv-siepv nyei qiex jiez hnangv njopc douz nor, ndaauh kaux ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Nzunc hnoi naaic se Ging-Sou, nzunc hnoi mbuo da'nqaang mingh aengx mangc deix. Mbuo doqc Ging-Sou nor daaih oix zuqc da'nqaang mangc nyei. Mbuo ganh doqc doqc jienv mingh hnangv hnamv nor, mbuo daaih doqc taux zanc yaac daaih mv hiuv. Mbuo hiuv nor mbuo zuqc aengx longx da'nqaang mingh hnamv mangc gaax. Naaiv gorngv haaix nyungc? Naaiv gorngv bun haaix dauh? Haaix dauh gorngv? Diev mbuo mangc gaax haaix dauh gorngv. Gorngv bun, gorngv daaih weic haaix diuc? Naaiv njaaux taux haaix diuc? Naaiv njaaux haaix dauh? Ih hnoi njaaux taux yie nyei fai? Yie zuqc hnangv nor zoux, yie zuqc hnangv nor longx nor. Mbuo zuqc hiuv liuz ninh nyei jauv nor mbuo haih longc nyei. Gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, mbuo haih doqc mv baac mbuo mv haih longc. Maaih deix mv baac gorngv mbuo hiuv dorngc nyei, longc dorngc fih hnangv nyei. Jangx zuqc nzunc maaih nzunc nor yie nyei doic, tov zuiz oc. Wuov ih zanc naaic mbuo buonv congx naaic maaih wuov gorngv sorngx. Liuz aeqv, gorngv sorngx naaic yietc nzengc nor wuov ndaangc bung gauh hlo, zuqc ninh hnoi daaih nza'hmien maengx gauh faix. Mv baac ninh mbuo zoux nyungc baav gorngv sorngx naaic, ninh mbuo zoux daaih wuov ndaangc maengx mv hnoi, wuov ndaangc maengx faix nqa'haav hlo. Liuz nzunc hnoi naaic, ninh maaiz duqv norm daaih aqv. Ninh doic ninh gorngv hnangv nor an faix yiem wuov ndaangc hlo nqa'haav nor, ninh doic gorngv mbuox ninh, mv zeiz lorqc, mv maaih haaix dauh gorngv sorngx naaic hlo yiem nqa'haav, faix yiem wuov ndaangc, za'maaih se faix nqa'haav hlo wuov ndaangc hnangv. Wuov ndaangc naaic ninh hnoi daaih ziux duqv jangv nor. Ninh aeqv, ei jienv ninh doic, ninh hiuv nyei mv baac ninh yaac mv hiuv duqv dingc gorngv ninh hiuv naaic gauh zuqc. Aeqv, ninh zaqc mingh sienx gan ninh nyei doic, hnamv daaih ninh doic gauh zuqc. Aeqv, ninh doic gorngv hnoi hlo wuov yiem wuov ndaangc faix nqa'haav nor, ninh ei jienv zoux. Mv nzauh mingh taux huaav aeqv, se mbaeqc aqv nor. Zorqv mbaeqc gengh gaeqv daaih taux ziux mangc, mbaeqc mv go, mv baac mbuoqc mbaeqc faix nyei. Haiz ninh ngopv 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 deix, gengh hnangv mv hiuv mbaeqc da'faih daaih. Ziux yaac ziux mv buatc, mangc mv buatc, buatc maiv haih buonv. Yie yaac mv jangx zuqc, yie yaac ziouc jiuv nyei nyei hnangv. Gorngv gorngv haiz ninh ngopv mbaeqc gingc haaix ndau yaac gingc gorngv mbaeqc fatv nyei, buatc mbaeqc faix nyei. Zoux zoux gau nor yie zoux lauh haic, ninh lorz nor ngopv faaux ngopv njiec, yie daaih mangc buatc ninh da'gaang an. Wuov ndaangc bung aeqv, daaih an nza'hmien, nza'hmien bung wuov ndaangc. Gorngv sorngx naaic se gorngv mbuo mangc da'gaang nor, mangc mangc horpc nor, ninh zoux bun mbuo nyei go nyei dorngx hlo, mangc duqv zien. Mv baac mbuo da'gaang an nor, ga'naaiv hlo nyei mv baac ninh zoux faix. Daaih wuov nzunc hnoi zoux daaih mangc mv mengh baeqc, da'gaang an mingh. Aeqv, naaiv mbuo mv zeiz gorngv sorngx naaic longx nyei zuqc nyei, mv baac mbuo longc dorngc nor daaih mv zuqc aqv, mbuo daaih mv haih longc aqv, longc da'gaang mi'aqv. Dongh naaiv mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv duqv longx nor, longc daaih yaac, janx nyei waac gorngv healthy nyei. Gorngv mbuo bieqc hnyouv mv longx nor, mbuo longc daaih naaic mv healthy, mv haih tengx duqv mbuo, mv baac zoux bun mbuo la'nyauv mbuo nyei sienx fim. Nyauv zuqc mbuo sienx fim daaih, mbuo aengx nyauv zuqc ganh dauh nyei oc. Hnangv nor, Ging-Sou naaiv se mienh gorngv hec naaic mv hec lorqc ndau wuov. Mbuo la'guaih ei mbuo bienh baamh mienh bieqc hnyouv naaic hec nyei lorqc, mv baac za'gengh lorz gaax Tin-Hungh gengh meih hnangv naaic gorngv fai? Tin-Hungh aac, nor hnangv nor nor mbuo gengh zien-zien nyei oix hiuv longx nor aqc nyei lorqc. Mbuo mangc gaax oc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo hiuv gaux daaih duqv njoux nyei. Ninh gorngv, jang mbuo doqc naaiv ga'ndiev, gunv tov maah nor fai, jang mbuo yiem wuov fai? Ninh gorngv, Gunv tov maah! Yie ziouc zorqv maanc guoqv jiu bun meih, jiu bun meih nzipc. Mbuo mv kang nor mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv benx mbuo haih duqv, benx mbuo nyei longc duqv nyei waac fai longc mv duqv bieqc hnyouv. Mbuo tov duqv nyei, mv baac se gorngv ei jienv naaiv gorngv yie ziouc zorqv maanc guoqv bun mbuo nzipc nor, mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh se mv zeiz mbuo buonc mbuo tov camv nyungc nyei, mv baac maanc guoqv bun mbuo nzipc nzengc nor mbuo, naaiv mv zeiz mbuo tov yaac mv zeiz Tin-Hungh zeix. Mbuo mv zeiz yiem naaiv oix duqv nzengc lungh ndiev. Maanc guoqv naaic se mv zeiz yietc norm guoqv. Mbuo nor yietc laangz mienh mbuo zungv haiz mv horpc zuqc gunv ninh mbuo orqc. Mv baac naaiv se hnamv daaih benx yietc dauh Ziouv hlo nyei, hnangv mbuo Ziouv Yesu fai haaix dauh fai hnangv Ndaawitv Hungh Diex fai. Mbuo hiuv duqv Ndaawitv Hungh Diex nor, ndaangc wuov nor ninh gengh gunv camv nyei. A'ndorm yie se doqc taux, a'ndorm yie se doqc taux ndau wuov Loz-Ging Sou, doqc taux Ezra. Ezra mv baac maaih buonc taux loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh zuqc caangv cuotv Mbaa^mbi^lon nyei jauv nyei. Ninh mbuo, ninh gorngv taux deix ndau yiem Yu^ndaa ga'hlen nyei janx wuov win-wangv, Yiutai Mienh win-wangv, ninh mbuo nzuonx daaih liepc singx dinc. Wuov deix win-wangv oix bun liepc singx dinc. Liuz mingh gox tov ndaangc maengx bung mingh gox jienv mingh. Liuz aeqv, gox taux Mbaa^mbi^lon janx aqv, hungh diex Darius, ziouc ninh mbuo gox gorngv, Hungh diex aac, mv deix mienh nzuonx ceix siem dingc, ceix ninh mbuo zingh laatc naaiv, se gorngv zanc ceix ziangx zingh laatc nor, ninh mbuo aengx ngaengc loh. Hungh diex gunv mangc gaax ninh mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc maah, mangc gaax ninh mbuo douh zong maah. Naaiv norm zingh naaic maaih zinh ndaangc maaih hungh diex henv, hungh diex ngaengc haic. Ninh ndau haaix ndau tov zuonv ziex norm guoqv zuqc siou nzou bun ninh. Hnangv naaiv mbuo buatc naaiv loz-hnoi hungh diex Ndaawitv. Hungh diex Ndaawitv benx dauh hungh diex dongh wuov duqv gunv camv fingx nyei. Maanc guoqv naaiv se gengh camv haic nyei. Mv baac nzunc baav mbuo Ging-Sou nor gorngv nor ninh, mbuo laaic duqv gengh naaiv nor gengh camv haic nor, maaih deix mv za'gengh ndongc naaic. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo eix leiz. Mbuo ih hnoi nor gorngv maanc guoqv nor, daaih sic liemh Janx-Kaeqv deic-bung yaac gunv nzengc fai haaix ndau fai nor, wuov gitv lungh ndiev nor ninh mbuo gorngv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv nyei, mv za'gengh ndongc naaic go. Mv baac Ndaawitv nor ninh zungv gunv taux ninh mbuo Euphrates deix koiv-hlen ndaaih-hlen. Ninh gunv Moapc deic-bung, gunv Ammon deic-bung, yaac gunv Fi^li^saa^tin deic-bung, aengx gunv ziex norm, ndau wuov liemh wuov jiex Assyria deic-bung, ziex norm deic-bung oix zuqc ndau wuov siou nzou bun ninh, se ninh duqv gunv nyei. Saa^lo^morn aengx gauh duqv gunv. Saa^lo^morn yaac mv zuqc hnangv nor hatc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei zingh en bun mienh yietv haiz ninh mengh dauh mienh ganh oix puoqv njiec, ganh oix guei ninh, bun ninh duqv zoux gunv. Naaiv se nor, mv baac mv kang nor mbuo daaih mbuo ganh, mbuo mv haih nor, mv baac maaih yietc nyungc naaiv mbuo duqv horpc zuqc gorngv, horpc zuqc gorngv, mv baac yie gorngv bun mbuo muangx. Mbuo naaiv se gouv daaih gorngv hnangv oc, mv zien. Yie ziouc zorqv maanc guoqv bun meih nzipc. Mbuo nor, ih hnoi nor, mv zeiz njiec nqaang ih hnoi. Ih hnoi nor mbuo benx Yesu mienh nor, mbuo haaix dauh benx maanc guoqv nzengc, mbuo duqv nzengc hnangv wuov nor, mbuo mv duqv lorqc, mv baac mbuo haiz maaih buonc nyei nyungc. Hnangv Ki Yongh fin-saeng ih zanc ninh yiem Vietnam, ninh mv zuqc tov naaic, mv baac ninh benx dauh fin-saeng faix nyei, mv baac Tin-Hungh bou faaux nyei ziangh hoc, ninh ih zanc mingh taux Laauh deic, mv baac Janx-Laauv jiu-baang, mbuo mienh jiu-baang hiuv duqv ninh nor, mv baac taaih ninh nyei, hnangv jangx ninh duqv nzipc nyei buonc nyei nor. Ninh mbuo fongc horc nyaanh ninh maiv nyanc, ninh mbuo yaac bun nyei. Yie sienx gorngv naaic mbuo buatc wuov yiem go nyei dorngx nor maaih yietc nyungc, mv nyungc gunv, mv nyungc nzipc se mv hnangv mbuo baamh mienh nyei hungh qaqv, mv hnangv baamh mienh nyei za'eix gunv jienv mienh sin-sei wuov nyungc eix leiz. Baamh mienh nyei mv zeiz yiem sin-sei, mv zeiz yiem longc lingc gunv, baamh mienh sueih youh tengx mbuo. Hnangv Ki Yongh fin-saeng aengx maaih camv dauh nyei. Mbuo mangc buatc ninh mbuo yiem wuov Vietnam, fiuv ziuh beiv Meiv Guoqv nor, mv baac mbuo Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih buonc caux mbuo jiu-baang. Mbuo jiu-baang yiem naaiv, mbuo caux ninh mbuo yiem wuov mbuo mv zuqc zoux, mv baac mbuo haiz maaih hnyouv sueih youh zoux. Ninh mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, meih mbuo haih bun deix baav zinh, mingh ninh mbuo maaiz nyanc maaiz hopv nyei haah. Ninh mbuo daaih duqv nzipc mbuo nyei zingh en nyei ni. Naaic ninh mbuo mv zeiz gengh hnangv nor gunv, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz Tin-Hungh nqoi hnangv naaic nor. Janx-Lauv deic naaic ninh mbuo mv maaih jomc hnangv. Se gorngv ninh mbuo yaac maaih buonc hiuv, Tin-Hungh yaac bun haih duqv nyei. Mbuo yiem naaiv yaac maaih camv dauh duqv nyei. Yie mingh taux Việt Nam naaic, maaih mienh muoz-doic bun nyaanh yie wuov zanc wuov, ninh mbuo zungv kouv nyei, mv baac yie horpc zuqc bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc bun yie. Ki zaih yaac ih jangx zuqc ninh bun yie camv gorx, yie haiz doix mv jiex gorx ninh yaac mv duqv buangh ninh jiu tong caux ninh oc. Aengx naaiv kang se nor oc, mbuo longx-longx hnamv nor buatc maaih nyei oc, mbuo mv zuqc tov, mbuo za'gengh nor mbuo zungv mv zuqc tov. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh zoux naaic bun mbuo hnangv jangx mbuo maaih yietc guoqv guoqv naaic, mv zeiz dauh dauh hungh diex nzengc lorqc. Mbuo yietc deix mienh naaic, yie naaic, div naaic deix guoqv zaangc nyungc oc. Ninh gorngv nzengc, ninh gorngv zorqv nzengc lungh ndiev jiu bun meih nyei buonc. Yesu se hnangv naaic nor. Ziouv Yesu se zoux hungh diex, yietc liuz nyei hungh diex. Lungh ndiev, mbuo laaic duqv lungh ndiev ziouc benx lungh ndiev nzengc yaac mv zeiz nor lorqc. Ninh nyei baeqc fingx wuov deix zeiz hnangv. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung yaac maaih ninh baeqc fingx. Ninh baeqc fingx wuov deix ninh duqv gunv, ninh duqv nzipc, sueih youh nyei nzipc, sueih youh nyei gunv. Mv zeiz ninh baeqc fingx wuov deix, Saadaan baeqc fingx wuov deix caux doix-dekc nyei. Yiem Janx-Maanc deic-bung yaac maaih nyei, gunv ndongc haaix doix-dekc Yesu mienh, mv baac maaih Yesu mienh yiem wuov div norm guoqv norm lungh ndiev bun ninh nzipc. Naaiv se nor oc, yie gaanv jienv mingh dieh kang. Ninh gorngv, meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv. Meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv yaac zong ninh mbuo huv hnangv zong nie-mor huv nzengc nor. Bun cing gorngv Ziouv Yesu zoux hungh naaic gengh benx hungh taux daauh taux mueiz nzengc. Ih hnoi buatc ninh mau nyei heh maiv hnangv naaic, mv baac maaih norm hnoi, ih hnoi Tin-Hungh sueih binc mienh, sueih youh hnyouv daaih mbuoqc Ziouv Yesu, mv baac caux setv mueiz norm hnoi, za'gengh longc hlieqv-biaav nor zoux, mv nor zoux lorqc. Mv baac ninh oix mietc nzengc lungh ndiev maanc mienh, maiv dauh duqv cuotv duqv ninh buoz-ndiev. Hnangv nor se mbuo duqv zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh gengh longx haic. Mv maaih ganh dauh zien haih hlo haih hnangv mbuo Ziouv Yesu. Mbuo duqv ninh zaangc se daaih gengh buangv hnyouv buangv eix haic aqv, gaux haic aqv. Mbuo longc baamh gen duqv nyungc longx haic. Ih hnoi njang hnoi maaih nyungc gauh longx deix. Lengc jeiv mbuo iPhone oc. Zinh ndaangc maengx gaengh cuotv nor, mbuo duqv norm iPhone 1 fai, o, yaauc gorngv mv fungc aqv. Diex hnoi iPhone 2 cuotv daaih, o, yie nyei mv yaauc nor ga'yaauc. Diex hnoi longc iPhone 2, diex hnoi iPhone 3 ga'yaauc, o, nyei mv yaauc ga'yaauc deix. Hnoi mbuo fu'jueiv gorngv yie mbuo iPhone naaiv donx haic aqv, ninh mbuo upgrade nor. Yie mbuo maaih iPhone 7, mv baac haiz yaauc gorngv buangv hnyouv gorngv ninh mbuo ga'maaih ga'yaauc. iPhone 12 nor, 12 nor. O, nyei bun jienv a'hneiv haic aqv. Nyei haaix hnoi haic naaic jiem gorngv, yaac maaiz nziouv deix mingh. Ih zanc 13 cuotv daaih gauh yaauc jiex am fangx daaih, am fangx daaih mangc duqv zieqv gorx nyungc-nyungc, buatc yietc yietv nyei nyeic nyei nzueic gorngv mv fungc nor, korv-fiqv haic. Mv baac mbuo Ziouv Yesu, mbuo mv maaih ganh dauh bun mbuo aengx korv-fiqv aqv. Duqv liuz Ziouv Yesu buangv hnyouv buangv eix, duqv liuz Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix. Mienh longc auv longc nqox yaac mv buangv hnyouv mv buangv eix. Ih hnoi cingx maaih leih cai leih doix. Ih hnoi duqv daaih auv longc jienv buangv hnyouv loh, njang hnoi aengx buatc daaih ga'yaauc deix, aengx hnyouv camv aqv. Ih hnoi duqv daaih nqox longc jienv buangv hnyouv loh, diex hnoi aengx buangh daaih nqox ga'yaauc deix. O, yietc liuz mv buangv hnyouv. Duqv norm biauv yiem jienv yaauc loh, diex hnoi buatc daaih ga'yaauc deix. Duqv norm cie hnyouv gaux loh, diex hnoi ga'yaauc deix. Nyungc-nyungc hnangv nor jienv mingh, maaih deix laaic duqv mbuo yietc Ziouv Yesu, mv baac maaih norm hnoi gox njiec aqv, maiv lamh longc aqv. Loz-hnoi nyei Ziouv, longc ih jaax hnoi nyei Ziouv nor. Mbuo Ziouv Yesu mv zuqc hnangv naaic, ziangh hoc mv tiuv ninh, ninh yietc liuz yiem. Longx haic hnangv nor ninh se gorngv longc hlieqv-biaav mborqv huv guoqv mienh hnangv mborqv haaix nyungc nor, hnangv mborqv nie-mor nor. Se dunh yunh nzengc ninh qaqv ninh nyei lingc. Ga'ndiev nqanx ninh gorngv, O, zuangx hungh diex aac, hnangv naaic oix zuqc maaih cong-mengh. Mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo Ziouv Tin-Hungh, benx hungh nyei Hungh, ziouv nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Aeqv, dongh wuov deix, dongh ninh zoux hungh gunv njiec wuov deix hungh, ziex dauh baamh gen nyei hungh yaac benx Ziouv Yesu nyei bou, benx Tin-Hungh nyei bou. Maiv gunv ninh mbuo mv sienx ninh, yaac benx ninh bou biaux mv ndutv. Mbuo mangc jai gorngv taux Yiutai Mienh zuqc caauv cuotv Mbaa^mbi^lon. Tin-Hungh longc Naa^mbu^katv^netv^saa zorqv Yiutai Mienh mingh dingc zuiz. Naa^mbu^katv^netv^saa yaac mv sienx Tin-Hungh, mv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo zaangc mienv, Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh za'eix. Tin-Hungh aengx longc ganh dauh hungh diex, kuv hungh diex, zieqv duqv Tin-Hungh Diex, aengx bungx Yiutai Mienh daaih nqaang nzuonx daaih liepc singx dinc, liepc Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo buatc Tin-Hungh gengh zoux hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv. Hungh diex Nebuchadnezzar se hlo jiex, mborqv jaax henv jiex, gunv deic-bung jangv jiex hungh diex. Ganh fingx mienh gunv camv gorx. Yiem Mbaa^mbi^lon gunv jienv daaih taux Lomaa Zingh nzengc haaix ndau ndau oc. Liemh Yu^ndaa Saengv, liemh I^yipv haaix ndau ninh zungv maaih qaqv maaih lingc. Haaix dauh mv guei ninh, ninh mingh mborqv baaic nzengc. Haaix dauh mv mbuoqc ninh mborqv baaic nzengc. Jiem nyaanh bienh njang nzengc, hungh diex zorqv benx zuiz-mienh mingh taux Mbaa^mbi^lon deic-bung nzengc. Tin-Hungh bun qaqv, Tin-Hungh bun lingc. Mv baac caux ziex yiem mbuo nyei Ziouv Yesu nyei ga'ndiev. Ninh gorngv, hnangv nor se daaih gorngv zuangx hungh diex zuqc maaih cong-mengh. Mbuo korv-fiqv haic zuangx hungh diex maaih deix maaih cong-mengh, maaih deix mv maaih. Nebuchadnezzar mv maaih cong-mengh, zieqv mv duqv Tin-Hungh. Njiec nqaang wuov zanc wuov buatc Tin-Hungh, maiv nyiemc Tin-Hungh, Tin-Hungh tiuv ninh nqorngv-famv, zorqv ninh mienh nyei nqorngv-famv zorqv mingh, zorqv mienh nyei eix leiz zorqv mingh, zorqv saeng-kuv eix leiz bun jienv ninh, ninh laaic duqv ninh zoux ngongh nor. Mingh nyorngh lomh ndiev hnangv ngongh nor, nyanc miev lo haaix, sin siangx cuotv biei. Hnangv nor zuov taux ninh setv mueiz ninh nyiemc Tin-Hungh aqv, gaux aqv. Tin-Hungh se aengx dorh ninh nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv nzuonx daaih benx mienh, aengx jiez gorn benx nzunc. Mbuo mv oix Tin-Hungh bun mbuo zuangx hungh diex. Mbuo mv zeiz gorngv hungh diex hnangv. Mbuo mv baac maaih buonc mangc jiu-baang zoux ziex nyungc longx nyei jauv. Mbuo zuqc maaih cong-mengh, mv zeiz hungh diex hnangv. Cong-mengh se mv zeiz hnyouv cong-mengh, zieqv duqv mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac zieqv duqv mbuo ganh. Gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh benx hlo haic nor, mbuo zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh faix haic. Mbuo mv benx haaix dauh, mbuo mv maaih dorngx ceng-hlo. Nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh buoz-zaangv ongv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei yiem Ziouv nyei buoz-zaangv ongv. Ziouv ih hnoi bun mbuo longc hnangv. Ziouv zorqv mingh mbuo hluo buoz. Ih hnoi zungv hnyouv sie nyatv jienv ga'sie yiem yaac duqv nyei. Mbuo qaqv ih hnoi, mbuo qaqv ih zanc Ziouv zorqv mingh nor, mbuo daaih hnangv nor gorqv-sortc mbuoqc dapv jienv hmeiv nor, an jienv nor mbaac mbaav maiv haih dongz. Ih hnoi Ziouv zorqv mbuo zorqv maengc zorqv mingh nor, mbuo deix ndui orv yietc qaa mbungv yietc paan ndopv guangc jienv ndau hnangv, guangc duqv jiex zouv-gemh aqv. Mbuo zuqc zieqv duqv norm hnoi Ziouv bun maengc mbuo ziangh, Ziouv bun qangx hoc mbuo yiem, Ziouv bun mbuo butv zoih, Ziouv bun mbuo longx, Ziouv bun mbuo maaih buonc fu-sux Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv, a'hneiv zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv bun qangx mbuo zuqc maaih cong-mengh. Mv zeiz gorngv mbuo oix zaangc zaangc, mv oix zaangc sueih binc. Mv zeiz, mbuo gengh jomc haic cong-mengh. Hnangv naaic zuqc maaih cong-mengh naaic gorngv, O gunv lungh ndiev nyei mienh aac, oix zuqc muangx naaiv deix donv nyei waac. Oix zuqc muangx naaiv deix donv nyei waac aqv. Mbuo heuc fu'jueiv muangx mbuo hnangv. Ih zanc mbuo yaac zuqc baengh norm muangx Tin-Hungh. Mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien zungv gauh faix fu'jueiv yiem mbuo nza'hmien. Mbuo zuqc muangx, mv zeiz hungh diex hnangv. Hungh diex zuqc muangx, mbuo yaac zuqc muangx fih hnangv nyei. Ih hnamv daaih liouh ga'ndiev ganh nqa'haav oc naaiv dingh naaic liouh. Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zorqv ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei waac.